Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat hari Minggu ma di hita salahutna, kurian itu hata, tapuka ma parminggota di manogoton, martanyang na hohom mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji ma Tuhata marede mahita sia buku ede nomor tolu ayat sada sahat rodi ayat tolu.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tor di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na miad do di saleleng ni neleng na do, na mangulahon romo ni rohani debata. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata amanami, nung marpungu hami di son, di ari hana pinarsangapan mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangion hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi, doho upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhaseang hami akka ari-ari ningolu nami na podoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan saleleng ni lelengna. Tujuan nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu parjolo dung Trinitatis sadarion imana nienet sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di basan aek, na di tolu ni tano, yang gotungga bisi sobaon, manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa dang jadi iba marsobat tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos rohani ugasan homitan. Ido sahatna,
Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tapauduk marohatta, tatopoti madosatta, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha, jala basar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami, dukon asini roham, hati goran na dipatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hu hasesan ni dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsai ho ahu marhite sian akka dosam. Jalan nunga di lojai ho ahu marhite sian akka hajatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirokku. Jaladang behu pa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Amen.
Tangion hamuma hatani debata turpu epistel di minggu parjolo dung trinitatis nani enet sian pesalme bidu 130 sia mamuka sian ayat sada sahatro di ayat onom diuduti muse tu ayat 10 tolu sahat di ayat 10 alu tajaha mamar sikap soring di ayat 10 alu rak mahita majahasa ede sian si David ale Jahoba disulikit jala di tadahodo au Di botohodo manang na hudul manang na jongjong au. Dari sian na daw diat kusihodo pikirak. manang mardaladalan manang modo mau disege hodo au jala takasdo di botoho akadalaku sasudena Aidang adong nang gosada hata di atas pilak. Tongodo ale Jahoba di botohodo sudenai. tolesia pudi tolesia jolo dihaliangi hodo au jala dilinggom tangamu do au Tung masuk kudo parbinotoan tongoni di au. Marbohudo dang hadodongan. ai hodo na manopa akapiaku ditorun hodo au di bagasan bortian ni dainang Madok moliate maau tuho alen turung ni papainan di au. Nasumurung do aka jadi-jadianmu. Jala takasi tutudoi tada rohak. da tungboni holi-holikku di jolom ujuna terjadi au di sibabunian ujuna tersirat au di dalam laut Di hurungan manuk ahu, nunga di tidak akamatam, jalan nunga tas surat tu saham denai, nunga binuhul hian aka ari-ariku, uju so adong do penang posada. di baheni macai arga situtudo akka pikiranmu diau ale debata jala masai torok do bilanganna di ayat 10 lalu rak mahita majahasa tung surana yang rajumaku tumorok do nasida sian horsik molot ngot au tong dope au di labumi ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa amen. Tahati dakon maha porsiau tai tona hinati dakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba
Ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sia tod di parbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dong ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana pemamula sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangolu dohot na mate, au porsea ditol di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatain na madok, mula mangulu dosogo daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen.
Shalom, selamat hari Minggu. Tabegema Tikting Huriata, HKBP Romangun, Minggu 2 Juni 2024. Partangyangan Week, Rabu 5 Juni 2024, pukul 19 WIB. Sada, Week Cipinang, di Bagas ni keluarga Beni Simanjuntak, Boru Hutagaol, Jalan Taman Cipinang Muara, nomor 20 Sada, RT 0 Sada, RW 06, Kelurahan Cipinang Muara, Kecamatan Jatinegara. 2. Wik Rawasari Cempaka Putih, di Bagas ni keluarga Nyonya Simbolon Boru Nenggolan, Jalan Pramuka Jati nomor 6, RT 0 Sada, RW 08, Jakarta Pusat. Tolu, Wik Rawamangun Sada, di Bagas ni keluarga Sintua Anton Sijabat, Boro Hutapea, Jalan Balai Pustaka Timur nomor 30 Blok B 18 Rawamangun. 4. Wik Pisangan Gading Raya, di Bagas ni keluarga Tigor Panjaitan, Boru Silaen, Jalan Gading Raya 2 nomor 30 RT 00 Tolu, RW 013, Gang Kebembem 7, samping SMP Kartini 3. Kamis 6 Juni 2024, pukul 19 WIB. Sada, di Wik Utan Kayu Manis, di Bagas ni keluarga Rojuman Siregar, Boru Sihombing, Jalan Kebun Kelapa Tinggi nomor 37 RT 0 Sia, RW 08, Utan Kayu Selatan. 2. Wik Kampung Pertanian, di Bagas ni keluarga C. Silitonga, Boru Simbolon, Jalan Kampung Pertanian Utara nomor 5 RT 05, RW 0 Sada, Klender. Padadian Nabadia, Minggu Sadarion 2 Juni 2024, di Parmingguan pukul 10 WIB, di Patu Pado Padidian Tudar Danak. Torab di Dakdanak nambah topati Padidian Nabadia Onam Halak, Tolu Bawa, Tolu Boru. Penerimaan pelayan musik Gereja HKBP Rawamangun periode 2024-2026, pemusik, pemandu lagu, dan worship leader. Seksi musik Dewan Martulia mangalehon kesempatan tusude ruas Huriata nanaing marhobas gabe organis, pianis, pemandu lagu, Parmingguan umum pukul 6.10, pukul 16.30, dohot pukul 10 siang. Dohot worship leader, pemandu lagu, dohot pemusik di Parmingguan khusus pukul 13 tu periode 2024-2020 tuan. Dohot hatu tuan na adong di Hatoros Tikting. Pertemuan PSC KUR, seksi musik Dewan Marturia, Marhite Koordinator KUR mengundang guru atau PSC KUR AK kategorial lahu menghadiri pertemuan perdana Koordinator KUR dohot Ketua Seksi Musik beserta tim periode 2024-2026. Hari Sabtu 8 Juni 2024 pukul 16 sampai dengan selesai. Ingana di Gereja HKBP Rawamangun. Agenda pertemuan dohot Koordinator KUR Seksi Musik Dewan Marturia dan pengaturan jadwal KUR dalam pelayanan ibadah. Guru PSC KUR kategorial Asamandahoti pertemuan ini. Rapat periodisasi pengurus lansia distrik Selasa 4 Juni 2024 pukul 11 WIB di Patupado. Rapot periodisasi dohot pemilihan pengurus lansia distrik 8 DKI Jakarta periode 2024-2026 Maringan di Sopomar Fikir Lantia Onam. Utusan lansia Sian Gonap Huria Manang Resort mendelegasikan sahalak utusan lahu menghadiri rapot. Rapot periodisasi pengurus Naposo Bulung Distrik Sabtu 8 Juni 2024 pukul 15 WIB di Patupado. Rapot periodisasi dohot pemilihan
pengurus Daposol Bulung Distrik 8 DKI Jakarta periode 2024 maringan di Gedung Sopo Marpikir lantai 6 utusan Daposol Bulung Siangganu Puria Manang Resort mendelegasikan sahalap utusan lau menghadiri rapoti. Seksi Perempuan Huriata atau SPH HKBP Rawamangun Senin 3 Juni 2024 masuk pukul 15.30 di Patupado Ibadah Gabungan maringan di gereja di Pangido Matusude Perempuan HKBP Rawamangun Asaro Mandapoti Ibadai. Panitia perayaan ulang tahun gereja 60 tahun dohot 125 tahun Pesta Sending dohot Pesta Gotilon HKBP Rawamangun Jala tahun Okumene Inklusif 2024 naing di patupan ma aka kegiatan na melibatkan sude diurus ta alani asa naing pasidohot mas sude ruas ni huriata jalan tabaon ma di tangyang asa mardalan dohot dengan program dohot akka kegiatan bayi mata jaha di horas tikting Pesta Gotilan dohot tahun Okomene Inklusif direncanakan di Patupa Minggu 4 Agustus 2024 di Patupado rapot ima tiap hari Senin pukul 10 siang maringan di gereja Pinangido Matusude panitia Asaro Mandapoti rapoti ruas na tambah Minggu sadarion tajalodo gabe ruas na tambah ima keluarga Doli Martin Manurung Asima Arifin Borugutam dohot sahalak dakdanak Rosian HKBP Sola Gracia Kayumas alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 002 Rawamangun Jakarta Timur Wik balap sepeda. Jong Yong Mahamu? Oh, nggak ada ya. Tuhan tambah memasuk-masuk nasiba, gabi ruas nadengan, di tonga-tongata, turmalobi, jolo di Tuhan tak. Namonding, nah di hari Rabu 20 sia, Mei 2024, nunga jubel monding sahalak ina, Maria Boru Pangaribuan umur 72 tahun, hinabaluman ni Amanta M. Adrian Siahan Wik balap sepeda tudian di hari Jumat 31 Mei 2024 di Timika, Papua. Tuhan tama mangalehon gogo dohot pangulpulan ni keluarga na ditinggalhon. Palean dohot aka udut ni buah-buah tajaha di haratas ting-ting naung di parade di huriata di paso-paso ma debata aka barita masa dohot ulon aka di patuan tabahen sangat di guarna. Songonima ting-ting di huriata minggu sadorian horas.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungo di bagasan tikion barita nauli na sahat tuhita di Minggu Parjolo dung Trinitatis ima na tersurat di 2 Korin bidu 4 mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 12. Untuk anak-anak kami sekolah minggu, sabar sebentar ya, karena kita baca di bahasa Batak firman Tuannya. Songonomma didok disi takasma tapayhut-ihut. Aidada diri nami hujami tahun hami Kristus Jesusido pabua ibana Tuhan alai na posomuna dohami ala ni Yesus ai debata na madokon marsinodang hati uroni sian haholomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan bohini Kristusi alai di bagasan inganan namura matapor do artanamion asa debata na puna hagogoon na sumurungi unang hami dinasaluhud do hami marhapor suhon alai dang hapusohan tarsosak alai dada tarhapit na tarlili dohami alai datung pinasobu pinatinggakon alai datung anggo bolong totong do pausung-usuk kami di daging nami hamamate ni Yesus asapatar di daging nami nang hangongulu ni Yesus ay totong do hami akan mangulu dope di pasahat tuhamatean ala ni Yesusi asagabe patar nang hangongulu ni Yesus di daging nami naolo matei asa na makorhodo hamatian di bagasan hami alai hangoluan do anggo di bagasan hamu ido sahat ni turpukta hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion adong padohan namadok fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Namar lapatan doi amang dohot inang hata nasotutu gumogo dolao mamunu sasahak. Lebih kuat fitnah membunuh seseorang. Puasa di dok gumogo do hata nasotutu lau mamunu sasahalak. Ay marhite hata nasotutu mabahen goar ni sasahalak gabe tercemar. Marlauk jala omma nanidokna pembunuhan
karakter. Dungsar barita na sotutui. Gabe godang mahalak, gabe godang majolma. Berpikiran negatif terhadap orang yang difitnah tadi, walaupun belum tentu itu benar. Jala porsia do jolma manangihon berita fitnah, porsia musedo jolmai di barita nasodenggani. Jala somalna amang dohot inang, siapakah yang membuat fitnah itu? Siapakah memberitakan berita yang tidak benar itu? Biasa nasat tabihita amang dohot inang, ima halak akka nalate rohana. Na solomo rohana dengan ngoluni donganna. Di baritahon ma barita naso denggan. Jala ido na diadupan ni Apostel Paulus di Huria ima Korin di hati-hai. Adong sian tonga-tonga ni Huriai yang tidak menerima kebenaran kerasulan daripada Paulus dan tercalo rohana sida. Mereka tidak menerima bahwa Paulus itu adalah seorang rasul dengan mengatakan, melihat latar belakangnya, basicnya sebelum dia ditangkap oleh Yesus menjadi pemberita Injil. Tunggu hama Apostel Paulus, si Paulus si gabe apostel ni debata. HP pangalili doibana di halak Kristeni. Di sihuton Jesusi. Di baritahon mahon barita yang menolak kerasulan Rasul Paulus. Jala di ida mamuse akka hahurangan dohot haga leonna. Somal do sunguni kanabang do inang. Pitor di ida do haga leonna. Asa sitong barita fitnai. Sunguna taboto amang dohot inang. Paulus bukanlah seorang pengkhotbah yang hebat. Bukan seorang orator yang hebat seperti Petrus. Dang maloi bana makkatai. Dang maloi bana marjamita. Sunguna jujut di doa karua sate amanginang. Molo padita si A, orang malu marjamita ninda kan. Padita si B, dang malu. Padita si C, malo ninda kan. Tapi Paulus bukanlah seorang yang pandai bicara, bukanlah seorang pengkhotbah yang mungkin yang diolahkan oleh banyak orang pada saat ini. Tunggu ama ibana apostel makatai peso di boto. Tunggu ama ibana apostel marjamita peso di boto ibana. Dungi di ida mamuse haga leonna. Ay marsahi-sahi do apostel Pauluson. Itu benar do ibana. Pemberitaan Injil itu bagaikan duri di dalam daging. Molo sohu baritaho ni hacit situtuhi lala. Alai hubaritahon may di bagasan kondisi tubuhnya yang lemah. Di bagasan sahid nani idap ni ibana. Tetapi sesungguhnya amanginang mereka yang memberitakan fitnah itu adalah untuk mengajarkan ajaran sesat. Mengesampingkan ajaran Rasul Paulus
dalam pemberitaan firman. Itu banda di suraton Apostel Paulus, suratna tu 2 Korintuson adalah untuk membela rasulannya. Jala luar biasa amang dohot inang. Nang pesongoni di bain halak tu Apostel Paulus, tapi dia tidak mundur dan sumurut ibana laho mabaritahon barita naulii. Banyak fitnah sama dia. Godang rehe-rehe tu ibana. Tapi dia tidak mundur. Sekali dia dipanggil, dipilih, diutus oleh Tuhan, diulahon ibana do, ulahon parbarita naulioni. Jala ido nani hati dakon ni Apostel Paulus. Di bagasan turpuk jami tahun laho mangalo parpoda haliluoni. Alani ahado di dok ibana amang dot inang jala udu nagabe jamita dihita, nagabe barita nauli dihita, nanaeng buanota tu ngoluta siganu pari songoni nang di tonga-tonga ni ragam arsaurata. Di dok ibana do parjulu ay dada diri nami ujami tahun hami Kristus Yesus ido. Ido didok dia 5 naking. Ay dada diri nami ujami tahun nami Kristus Yesus ido. Pabua ibana Tuhan. Alai naposomuna do hami alani Yesus. Di partikian sinuaing torop jolma mencari panggung dengan kemasan pelayanan, mengatasnamakan pelayanan. Alai marsigulut mabuat hasangapon tudirina nama, paburnang-burnang diri nama, pabuahon halubian na nama, dohot patuduhon hajagoon na. Sada koreksi do dihitao namang dohot inang. Disudi akapakobasiota. Baik kita sebagai pelayan tahbisan maupun pelayan non tahbisan. Pakobasiota di tonga-tonga ni huria, pakobasiota di tonga-tonga ni keluarga, pakobasiota di tonga-tonga ni masyarakat dan negara kita. Apakah kita mengatasnamakan pelayanan, dikemas dengan pelayanan, HP laho, patuduhon, siapa dia? Alai takas didok disonaking, dada diri nami hujami tahun, dan ngau hujami tahun, dan diriku pabua-bua. Alai Kristus Yesus ido pabua ibana Tuhan. Buhado ita amang dot inang. Molo naking tabigi ya apresiasi untuk kor gabungan dapat ya apresiasi nomor 1 ya, juara 1 di perlombaan apa kemarin ya, festival di GKID 5 doho songoni ianak kota sekolah minggu. Dapat nomor 1 marhite kegiatan parheon sekolah minggu HKBP Rawamangun. Dan semua kita mungkin amanginang dalam segala pelayanan kita dia kapunguan-punguan. Ise donata pataridahon, ise donata hati dakon di bagasan edde pujiatai. Di bagasan pakobasyotai, di bagasan parsauratai. Asa disido nakanin didok alai naposomuna dohami
Allah ni Yesus. Kami adalah hamba, budak. Sesungguhnya kita adalah hamba. Tabudok pe molodidok naposo ni Tuhan ate. Tabudok pe molodidok hamba. Alai molo di bahasa aslina doulos, budak ninna do. Budak yang harus mengabdi kepada tuannya. Ido digambar hon Apostel Paulus dirina. Dia adalah seorang budak yang harus mengabdi kepada Yesus yang telah menangkap dia. Las on manang dihita amang dohot inang. Kita adalah hamba-hamba Tuhan. Mengabdi melalui kehidupan kita, melalui pelayanan kita, melalui parsaurak kita. Tutu berbeda-beda do akka talenta, berbeda-beda do akka halobian, berbeda-beda do akka kemampuan diberikan oleh Tuhan. Ganup marsada-sada, alai tapakke mai, lahu mamuji, lahu makatidakon Yesusi, bahwa Dia adalah Tuhan, bahwa Dialah yang menganugerahkan semua kemampuan, kelebihan, talenta. Napi nasahat ni debata dohot aka kesempatan nani lehon ni debata tuhita ganup marsada-sada. Napatuduhon may dingolu si ganupari. Dan ini merupakan kritik yang sangat keras bagi kita. Unang do ditiki marsaur hita ditonga ni bagas joro soina makudusna badiana songo jamita nari minggui aledung haruar hita sianon. Asa di bagasan di iya mang dohot inaang dada diri nami hujamita hok kami Kristus Yesus do marhite pakkateyota, marhite ulauta, marhite pakkobasyota. Di tonga-tonga ni huria marhite akka prestasi, jabatan, karir dimanapun kita berada dan ditempatkan. Bukan hanya secara kebetulan, tapi Tuhan menempatkan kita di sana. Napaduahon ahadon ang idauta amang do inang haguguon ni debata pabisar parbinotoan. Debatado manodangi rohata asatuk mangatusi jala dapotan parbinotoan disangap ni debata. Ido-ido nakinde onom ay debata na madokon marsinodang hati uronisian haulomoni ibana do patiur rohanami pabisar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan bohini Kristusi. Dang tuk hapistaran niaka parjamita mangalehon parbinotoan lahu manugu rohata maka porsiai debata lapatanna asamura taatu siamang dohot inang songo dia pe hapistaran ni parjamita patorakon hata ni debata marhite jabita songo dia pete boni jamita natabege marhite si pareota. Bahkan zaman sekarang kalau bisa tertawa itu hebat. Sekarang orang sudah mencari bagaimana khotbah yang bisa bikin tertawa. Ayah tabuhian naking deba jamita yang padditai ay mekkel hami dibain ninna ayah jamitana imada alay mekkel hami naking ninna. So di boto jamitai alay mekkel hami naking dibain. Songo dia pitabuna, songo dia pe hapistaranna lahong patorakoni alay dang parjamitai mabain hita porsea tu debata. Alay isedo sodang ni Tuhanido manodangi rohata manogu rohata marha porseaon tu ibana. Dangadong waso ni colma paubahon rohani colma
sotong didok kamu ala ni amang padita may gabi mu baru aku daong. Alay sodang ni debata marhite todina ido na manodangi ido na manoguro hatta. Gabi tatadikon hahulumon na dibagasan rohatta dohot pikiratay. Alaniaha amang do inang ay molodung ro panodangi pasti kegelapan akan sirna. Ido ideal na kan namatehian golap lampu mate dungro galak lampu gelap akan hilang tapi teranglah yang nyata. Kegelapan akan hilang jika terang itu sudah datang. Jala sungunido nang tua kapar jamita amang dohot inang tu sudi aka perhubas nama kuwasi di tonga-tonga ni huria dangalani malo-malo ni parjamitai. Maaf amang inang molo parbinotoan ra ya strata tingkat pendidikan utibbo do parbinotoan muna tumibbo do pendidikan muna sian hami alay dada pikiran dada parbinotoan sabing alay buhado makatidakon na tahangoluhon buhado makatidakon ima pengalaman hidup kita bersama dengan Tuhan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Ay molo perbinotoan do amang do inang apalagi zaman sunari marhite rekayasa parbinotoan AI sunari ya artificial intelligence ya do di sermon molo mangarade jamita iba olo sapetolu opat jom sekarang dengan AI 5 menit selesai khotbahnya ipat orang di sisude alay nagawi suku-suku namang do inang martodi do jamitai dang itu adalah parbinotoan ni jolma doi alay bohado songon naridok nalaking haguguon ni debata pabicar parbinotoan jalan patuluhon marhite turpukon debatado na puna haguguon. Apostel Paulus menggambarkan manggobarhop amatang taon songon inganan namura matapor bagaikan bejana yang mudah hancur dan pecah. Riskan digambarhon tubuh kita ini daging taon songon bejana na matapor murah matapor bejana yang mudah pecah bejana yang mudah hancur alay luar biasa amang inang daging taon dibahen debata inganan namura mataporina kanin diparar debata gabe parmianan jala hasahata ni arta na arga ima barita nauli daging tanamura mataporon bejana yang mudah hancur ini diisi dipakai oleh Tuhan diisi dengan firman Tuhan luar biasa diinganan na mataporido digohi debata diparar debata tutu jojo dohi tahona icak jojo dohi tahona lele ima gambaran ni bejana inganan na mura matapor naking marhagaliun dohita jojo dohita madebu tu si taonon alay di parhasi yang debatado ngulut taon gabe hapeahan arta nama cai arga situtu alania ha amang do inang ala di sido di bagasan hagaliutai diinganan na mura matapori di sido di lehon debata hagogo onna ido ba naridok na king di ayat
Pitu sahat rodi ayat sia di dok songonon. Alai di bagasan inganan namu ramata pordo artanamion. Asa debatana punah hagugun na sumurungi unang hami. Debatado na punah hagugun. Dinasaluhud do hami marhapor suhon. Alai dang hapusohan. Tarsosak alai dada tarhapit. Na tarlili do hami. Alai datung pinasobu. Pinatinggakon. Alai datung anggo abolong. Alania, ada Tuhan yang memberikan kekuatan. Bahkan di hati dakon Apostel Paulus, totong dohu pausung-usuk kami di daging nami, hamamate ni Yesus, asapatar di daging nami, nang hangungulu ni Yesus. Seperti Yesus yang menderita, disiksa, difitnah, dilele, disalibkan, songonido ngulu taon, amang dohot inang. Alay pos marohamuna. Debatado mangalehon gogo. Debatado na puna gogo. Dang diritahon. Molosian hadiriot tado. Dang adok kita mergugo amang do inang mangado bisudi akan amasa. Di bagasan ngulukta. Dang terpikiri hita. Sudi akan amasai. Apalagi mah. Tabading-badikon tungulu ni hala kate. So tunggabi stres sita. Karena hidup ini bukan perbandingan, tapi adalah ucapan syukur. Hamoletehon ma amang dohot inang. Molo pe puas paiso mangurus keluarga na marsait. Marlojong tusan, alay sehat ho. Pasu-pasu ni di batadoi. Margugo ho di bahain. Hipaso di bahain. Gugu ni di batadoi. Asa odo na naing di pabua tu hita. Buhado hita tutu. Di bagasan di inak kaning kekuatan Tuhan memampukan orang percaya untuk tangguh dan tahan uji. Seberat apapun tantangan, seberat apapun masalah, seberat apapun kesulitan. Unang pitor murah-murah, madele. Unang putar murah-murah, mabuat pisau. Bunuh diri ya teh, do racun. Ya. Alai bohado, selama kita hidup, kita akan menghadapi banyak pergumulan, kesulitan, dan tantangan. Itu adalah bagian ujian iman kita. Di boto de batado, Tuhan melihat kemampuan kita, batas kemampuan kita pun Dia tahu. Dari dunaking epistel tai, sian pesalmen 130 siai ditadaho doau. Di dia pea hudul-hudul jong-jong merdeleni di botohodo namasa diau. Dang adong nahulib sian adopan ni debata. Di boto Tuhanido parsahiton miya mangdo inang. Di boto Tuhanido nasolot di bagasan ate-atem dohot pikiranmu yang berkecamuk. Persoalanmu, pergumulanmu, kesulitanmu, bahkan sakit hatimu sekalipun, pada orang yang kau cintai, Tuhan tahu. Alay bohado hita. Asa dibata na mga lehon gugu. Asa dibata na patauhon hita makamunakon sa luhud para luani. Kalau Rasul Paulus tadi dia tidak mundur. Bohado hita akan aporsia. Supaya kita tidak mundur menapaki kehidupan ini. Asa di bata matutu madongani hita marhite-hite hatana jalutung doa dong barita nauliat ya manginang utung doa dong hatani di bata utung doa dong jamita tabege ya kekuatan firman Tuhan meneguhkan menguatkan kita rohitan aking diragam di pergumulata. Ketika kita mendengar firman Tuhan, kita dikuatkan dan kita tidak tahu bagaimana cara Roh Kudus melalui firman-Nya menguatkan dan membaharui hati dan pikiran kita. Alani Roma hita tu gereja te. Unang margudopong muladong masalam, unang las papodom. Sotong gabi lam tabba arsak ni roham. Roho marpungu, roho marsaor,
rohomar minggu rotu pertanyaan Roma bege barita nauli ala disido ke kuatata asalos omma nang dinatoras nama buan danak na terdiri di 5 keluarga. Bagaimana menanamkan firman Tuhan kepada anak-anak kita. Pergumulan semakin banyak akan mereka hadapi dengan tantangan zaman yang semakin maju. Alai bohado hita amang inang membuat fondasi mereka supaya firman Tuhanlah yang menjadi pegangan hidup mereka. Bohado hamu manapur-napuri anak kon munai dadaholan magudang. Jangan hanya mereka bertumbuh secara jasmaninya saja, tapi bagaimana bertumbuh dalam iman percaya mereka melalui hari ini. Saudara-saudara membawa anak-anak itu kepada Tuhan. Walaupun mereka tidak mengerti, seperti pastoral konseling kita kemarin, walaupun mereka tidak mengerti dan mereka belum percaya, tapi dengan pengenalan akan firman Tuhan, menyerahkannya kepada Yesus, itu akan membuat iman mereka bertumbuh di dalam Yesus Kristus. Sarupa do yamang do inang, ubay gambaran tiki pastoral konseling, ay buasa tajalo padidion, poso-poso, danak, edang porsena sida, nina gereja tetanggatakan ko dewasa do, sama seperti pertumbuhan jasmani. Ya, seorang bayi yang baru lahir, orang tuanya, ibunya akan memberikan ASI, ya, memberikan bubur dan mungkin vitamin. Si anak tidak pernah bertanya, "Mam, kenapa aku minum ASI?" Enggak. Ya, tapi dia makan konsumsi itu sampai dia magudang. Di dalam ketidakpemahamannya, di dalam ketidakmengertiannya, tapi ketika dia mau memakan itu, mau meminum ASI itu, mau memakan makanan yang diberikan oleh ibunya, di sanalah dia bertumbuh magudang ibana. Songonido nang pengenalan akan Tuhan. Songonido nang ima firman Tuhan yang senantiasa kita ajarkan. Jalaido tugas do tanggung jawab muna amang inang. 3 pertanyaan nanti akan diberikan kepada saudara. Tidak cukup untuk membawa mereka menyerahkan kepada Tuhan melalui baptisan kudus, tapi bagaimana mengajarkan firman Tuhan supaya mereka menjadi jemaat yang bertumbuh, dan suatu saat mereka akan menyaksikan imannya sendiri melalui naik CD. Asatu si mahita ditogiho namang do inang, jamot mahita tuak kaya nakotai generasi muda menanamkan nilai-nilai spiritual marhite hata ni debata. Banyak yang tidak bisa dijawab dengan logika kita, tapi dengan firman Tuhan kita mampu mengatasi semuanya itu. Amin martang yang mahita. Mau lihat di pasahat rohanami tu adopanmu Tuhan, dipakulingiho hami marhite hatam, panidangion ni Apostel Paulus, dipajuon pamilito ni debata, diragamnya karehe-rehe, diragamnya kasih tahonon penderitaan, dan yadupan ni ibana, alay dang mundur ibana Tuhan, lahu mabaritahon hasitongan ni barita nauli, ala dirajumi ibana do, debatado na mga lehon gugu, jalan apa tahuon ibana, maka monakon saluhut akka parukilonay, tusido di paingot ho hami, tusido di togiho ko hami, molotungpe gudeng akka sitaonon, gudeng akka parukilon nami, ragam tutu nama bain hami marsak, gali di pamatang namion, alay adong do haguguon nasyakko, songon inganan namura matapori, songonido tutu daging namion, songonido ngulu nami di portibion, alay di lekodo hagugun, di isihodo ima bejana namura matapori, namura ima potcai Tuhan, marhite-hite hatam, sa marhite-hite hatam ma, di sima hagugun dapot hami, lahu mamolus saluhut akka partikian, doho sude akka namasa di bagasan ngulu nami, lau songoni di bagasan tikyon Tuhan, dia kanatoras ama nami ina nami, tarlumobi na mabuan akka yanakon nasida, pasahaton yanakon nasida tuho, marhite padidion na badiyay, asatakas nasida, patadahon Jesus di ngulu ni akka yanakon nasida, mangajarhon hatam, itongatongan ni ngulu nasida,
asa magodang nasida dada holan di pardagingon, ale magodang di bagasan partodion na marhite-hite bimbingan orang tuanya, pengajaran firman melalui orang tua. Mauliate matuhan nang di bagasan tikyon sudi akaruas ni ruriam, natongon di bagasan pergumulan alani parsahiton, tuhohu buat kami, Ima M. Pasaribu, Tiolan Boru Sinaga, Samuel Lumban Gaul, Berliana Dolok Saribu, Situa PH Sitorus, Gom-Gom Panjaitan, Situa Nyonya Galingging Boru Siahaan, Sahat Siregar, Rindu Angelina Siregar, Sintua Dumaria Boru Siombing, Situa Leonard Utapea, Nyonya Sinambela Boru Nababan, Jenny Boru Tarigan, Nyonya Siahaan Boru Panggabean, Situa BP Siregar, Rumintang Boru Hutasoid, Rus Teoria Boru Sitanggang, Nyonya Tambunan Boru Huta Gaul, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Mutiara Boru Manulang, Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk, Beni Marpaung, Situa SP Huta Soid, Situa Bistok Huta Uruk, Las Maria Boru Pancaitan, Lisnawati Marito Simajuntak, Perdinan Sitanggang, TP Simajuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Dohot Sudi Akana Subui, Hugwari Hami Marhite Warta Cimat Namion, Pargugoi Nasida, Urupi Nasida Molo Madele, Jalapapos Rohana Sida Tuhan, disude akka proses pengobatan na pinatupan ni keluarga tu Nasida, asa malum pakilalan Nasida, Jalaboy Marsaor Dohoto, ditonga-tonga ni ngolu siganu pari, nang diparsauran ditonga ni Bagas Jorom, atong Tuhan tuho pasat amis sudia karuas ni Uriam, tarlumowi dia kaya nakon namin atongon, mengadopi ujian siang tingkat SD, SLTP, SLTA, perguruan tinggi, asiroham Tuhan, parbisuki akaya nakon nami asa marhite-hite proses ujian ni, boy Nasida manada diri, dia kahaurangan halobianna, los di sina sida, lamrade marsiajar, dia kaparsiajaran nani lehon ni guruna, mauliate madiho, tarpuji maguarmu alaniasi dohot dengan ni basam, mangasahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite namaredes yan bukede, 707 ayat sada dohot ayat namangihut, laos tapasahat ma pilihan paduahon.
Urian itu hata, sonari masuk mahita, tu ulaon sakramen, padidion nabadia, tu onom halak dagdanak ni huriata, alanita pasonang marohata, maredehita sian buku ede nomor 146 ayat sada, ditiki na maredeon jongjong manatoras rabdohot dakdanak nanaeng sididion di ingananna. Martangi yang mahita, alea manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum, mabuan akadadanakon, saya si maroham, jalo manasida gabe anakonmu, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangyahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan, nama buan dakdanak sididionon, tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion, ninna madok akasisianna, oday hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida, tubagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi perbadia, ajari hamu manasida, mangaradoti saluhut nahuto nahoni, Tuhamu jala ingot mah sai dong anakku dohamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasianganon manangise na porsea jala nididi dapotan hanguluan alai na so porsea hona uhum sogot tangihok kamuma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong maaka na mabuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pisang akasisian naima na mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loas samuma akadakdanaki ro tuau unang oray hamuna sida ay di akasisongonido harajao ni debata natutudo na hudokon tuhamu manangisepe anggo susongon dakdanak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadakdanaki dia pehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo ha porsea otai au porsea
atau ngalusi hamuma hata na husukut tonon na parjolo dipangido hamun waeng didion akadak danakon tubagasan ni nahina porsian muna alusna boha naolo do hamu mamodai anakon munaon asa diboto cela di huton nasida hatani dewata alusna naolo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat manasida tu debata marhite padidion nabadiai romahamu sada-sada tujolo. Ale Ilona Lamtiar Nanda udidi maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun ni debata olak nion ro di saleleng ni lelengna amin. Abang di tengah. Ya. Ali Sebastian Gefarel Binsar Manalu udidi maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata olat nion rodi saleleng ni lelengna amin. Udah gak apa-apa. Ale Stefano Gabrian Mangaraja Manalu udidi maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata olak nion rodi saleleng ni lelengna amin. Ale Gladwin Giovanni Pasaribu udidi maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata olak nion rodi saleleng ni lelengna amin. Ale Anya Yolona Sinurat udidi maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho
di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata ola nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Azril Raul Pasca Dominik Manurung Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata ola nion ro di saleleng ni lelengna. Amin. Jongjong do penatoras, silakan berdiri. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadak danakon tuho. Jala dijakon hodo nasida gabe anakonmu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean dihanguluan nasaleleng-leleng na. Asima roham doho diakan atoras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugunugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli di aka arta ni harajaonmu. Amin. Marede mahita sen bukede 147 laus jongjong mahita saluhutna. Tatangiakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na moliutus upasat ami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho sejalo megabe uap na husus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asau parhaseak kami peleanon pati bulo na rajaun muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai penorbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut melomoni roham di Banua Tongaon,
songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu marihita saluhutna.